tu! I need it. Escort the payload. What? My revenge. Seconds remaining. Your sight failed you. This is an honorable death. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. This is mine, though. Point spawning in 15 seconds. Five. Cala a boca! Só cala a boca! Yeah.
failed you. Bota lá na... Fifteen seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Overtime. Cara, bate mil cada tiro, mano. Enemy killing spree. Interesting. Point spawning in 15 seconds. I will not die. Not yet. Death awaits you all. I needed that.
30 seconds remaining. Let's make this interesting. Your sight failed you. 15 seconds remaining. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Killing spree. Victory. Is but a perspective. In this case, Victor Lito no winning perspective. Falei? Enemies turn to ban.
Your turn to pick. Eu vou de então. Eu vou de fraco. Meva. Ninguém vai pegar tanque não? Eu já tô avisando, eu não vou pegar tanque não. Se o time ficar sem tanque, não é problema meu. Cara, quieto, foi o último. Inara. Customize your champion. Tá bonito, hein? Essa foi Speed, foi Shalin na outra partida? Quê? Você foi Shalin na partida anterior? Que partida? Na outra partida anterior eu tava de Androxus. Ah tá. Não é que. Não, tinha um Shalin. Ah tá. Meu Shalin tá no zero, acabei de jogar ele, mas eu já joguei muito, mas eu já joguei com ele. Yeah. Entendeu, Lucas? Entendeu o quê? Fipid é um nome que eu tinha dado pro meu canal aí, porque eu não sabia o nome, aí eu dei esse nome. Aí em todo jogo que eu uso Fipid 2 ou Fipid FN. E qual é o seu nome? Cauã. This place was once peaceful, and it shall be so again. Compra quanto eles eram aí. Defend the middle. Por que você escolheu o Janus então? Escolhi o suporte. Prepare for battle. Janus, foca a cura nos tanques, beleza? Não precisa curar ninguém além dos tanques. Five, four, three. Thank you for your help, creature. Let the battle begin. Enemy has drawn first blood. I am besieged. Enemy double kill. Can't move. Tá funcionando bem.
aid is appreciated here. Not yet. I will withstand this attack. Strength of stone. Overtime. You are not welcome here! You are not welcome here! Bring out the big guns! Send them back the from whence they and came! Thank you, my friend. I am besieged. You are not welcome here. Wind hiding. Your aid is appreciated here. Your challenge, my core! I return to the mother's embrace. I will withstand this attack. Seconds remaining. You attack me? Are you bringing out? I am besieged. 15 seconds remaining. Mother, protect me. 10, 9, 8, 7, 6. I will still stand firm. 2, 1. You are not welcome here! You are quite the warrior. Your aid is appreciated here. I will withstand this attack. What's your... Yes. Woo-hoo. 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 Point spawning in 15 seconds. Sim, verdade. Five, four, three, two. I usually prefer to walk, but sometimes this is necessary. Thank you, my friend. Are you going to get me?
ele. Enemy killing spree. I will withstand this attack. Welcome here! Thank you for your help, creature. You are quite the warrior. Your aid is appreciated, healer. Encapsulation complete. I will withstand this attack. Not yet. I shall be reborn. Tá jogando bem de ali, gente? Thank you, my friend. Point spawning in 15 seconds. Eu tô jogando bem de Victor? Tá. Five, e eu tô bem jogando bem. Four, three, I usually prefer to walk, but sometimes this is necessary. Okay. Sei lá. Como é que é esse negócio? I am besieged. Oh,
return to the mother's embrace. I will withstand this attack. Enemy killing spree. Stop the payload. Bring it out! Your aid is appreciated. I can't. I am immovable. Quite the warrior. Unbreakable! Why is not your I will withstand this attack! Casually. The 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. You are not welcome here! Finally, the end. Strength of stone! Boa, Chino. Eu tô com o ult, alguém mais tá além do... Foda, Gênesis, não cura muito não, é isso aí mesmo. É, isso mesmo. Pior que é mesmo. Foi, eu deixei. Minha Gênesis tá level, tipo... Opa, sete... Ele não vai andar. Não, deixei lá. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two. Thank you for your help, creature. É, eu ia de franco, né, mano? I am the siege. Thank you, my friend. Bring it out, Vika. Not yet. Killing spree. Enemy killing spree. Victor, you shall not pass. Underestimated. I will still stand firm. I'm in your debt. I will withstand this attack. Your aid is appreciated. Oh,
Boa, tio. Não tem jeito. Eu tava matando ali. Boa, Lucas. Valeu. Eu quero ver. Se você não tivesse matado, dado assistência nessa Eve, eu teria ganhado.
Quem é que tá na escuta aí? Select your champion. Inara. Ten seconds remaining. Sky. Yay. É um suporte, mano. Customize your champion. Acho que vai voltar essa, o moleque triste não escolheu. Choose your champion. Kinessa. Inara. Cara, desliga o microfone aí. Quem? Você. Por? Não deixa ligado? Atrapalha. Já pensou em dar o cu? É o que você devia fazer, pô. Tão chato, sério. Customize your champion. Você já tá acostumado, né? Não. Lógico que eu tô, porra. Só pensa nisso. Man game. É da Bahia, tu, né, miserável? The battle is about to begin. I am. Não. I will fight to protect the sanctity of the wild. The strength of each member of the team. Oxe, que mapa é esse? De terra.
prepare for battle. Esses mapas de DS nunca viram mapa de verdade. Mano, não tô vendo nada nesse mapa, velho. Ele tá tudo quadrado, cinza e... Five, e branco. Four, three, I usually prefer to walk, one. But sometimes this is necessary. É porque ele é de teste. I am the siege. An enemy has drawn first blood. Not yet. Todo mundo junto lá no meio, pô. All that dies shall be reborn. Your aid is appreciated here. I will withstand this attack. Roubaram minha kill aí. Mother, protect me. De novo roubaram minha kill, meu Deus. I can't. This will aid me. I am the siege. Your aid is appreciated here. Chega matando todo mundo também agora, só de raiva.
Porra, matei o tempo de sair. Strength of stone! I will withstand this attack! Enemy killing spree. Group up! Unbreakable! Thank you, my friend. Time's ticking. I am besieged. Enemy killing spree. Oh, very nice. Flame consume me. Victory. Ainda matei, caralho. Battle begin. The trespassers have been dealt with. Customize your champion. Select a champion. Inara. Eu vou de fraco. Maeve. Customize your champion. Não vou mandar áudio não, eu me comprometo. The battle is about to begin. Vou deixar o áudio. Não tá escolaborando.
This will be a whack in the park compared to what I'm used to. Prepare for battle. Five, four, three, two, one. Escort the payload. Watch your step. Ooh, shiny. First blood. Enemy is unstoppable. An enemy is savage. Double kill. Enemy rampage. Enemy killing spree. Killing spree.
Killing spree. Enemy rampage. Seconds remaining. Enemy killing spree. Enemy killing spree. You caught me. 15 seconds remaining. Eight. Enemy seven, rampage. Six. Enemy five. Double kill. Four. Three. Two. Enemy triple kill. One. Five, four, three, two, one. Stop the payload. Enemy double kill. Enemy triple kill. Enemy rampage. No way. Please do something with sustaining damage. Careful. Killing spree. You caught me. An enemy is unstoppable. Yeah,
Enemy killing spree. Defeat. Ash.